Oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanal bay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon, ako po ang sa indong magiging tagapagbareta ngunya na petsa 20 kan Nobyembre 2023, si Pio Fernandez. Inutuntaan na despatsos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief J. Marhay na hapon, please go ahead. May sarong turno pa si ABC Federation President John Peñalosa kan Barangay Paul Baya, Ligao. Alagad dahil siya nakakasiguro kung siya pa ang bendisyonan kan liderato kan lokal na gobyerno kan Ligao City sa pamamayon ni Mayor Nando Gonzales bilang ABC President digdi sa nasabing syudad. Pero sa presente, dahil man ni naglalataw na pangaran na pwedeng lumaban sa iya, alagad kung siya man giraray ang konsensus na suportaran kan mga kapitan, dakulang ipagpapasalamat niya, sinanda siya na ipagpadagosan sa iyang serbisyong napunan sa liga kan mga punong barangay sa 55 mga kapitanes digdi sa syudad nin Ligao. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCG News. Thank you so much, Chief Jimmy. Mientras tanto, diretso kan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, Diyos marhay na hapon, please go ahead. Dahil pa napaplansya kan Sangguniang Panlawigan ang budget for 2024 kan Gobyerno Provincial kan Albay. Kan sarong simana si Board Member Ray Bragais, Chairman kan Committee on Ways and Means and Appropriation, nagpapod na nin budget hearing alagad na notaran na may mga diferensya pa ang pagpreparar kan 2024 budget. Kaya kay Puan Paining adalan marahay Sangguniang Panlawigan asin kanibang department head lalong-lalo na sa budget office. Susog sa informasyon, may ibang schedule date giraray sa masod daw para diretso ang budget hearing kan Sangguniang Panlalawigan. Alarmario, DCGB. Thank you so much, Kumpadreng Al. Dagdag pang detalye sa lado lokal. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, marhay na hapon, please go ahead. Lapas ng mga vehikulo kan Philippine National Police o PNP Bicol ang dineploy kan komandansya sa Manila ay na parte kan reyon bilang parte kan pagtabang o kaya pag-asistir sa mga pasaherong apektado kan transport strike. Ini ang naging orden o kaya direktiba ni Regional Director Police Brigadier General Westrimundo Minky kung saan parte ini kan sa indang proactive measures para matabangan ang commuters sa Manila ay na parte kan Bikolan dahilan nga ni sa transport strike. Duwa na mga vehikulo gikan sa regional headquarters ang dineploy, 15 kainian sa Albay, 14 sa Camarines Norte, 25 sa Camarines Sur, 20 sa Masbate, 15 sa Sorsogon asin siyam sa Naga City Police Office. Apera kayan 127 man na patrol car ang ipinag-assign para magtaon nin safety and security measures. Sigun sa komandansya, saro sa mga pigababantayan dangunyan iyo ang mga posibleng karereboka na kausa o kaya darakan transport strike kung kaya nagpasiguro man giraray sinda nin safety and security operations. Sa ngunyan nagiging magayon man ang resulta kani dahilan sa nagkapira na mga lugares sigdi sa reyon ang natabangan kani partikular na ang commuting public. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP.
Thank you so much, Ads. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, nanindugan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na warang itatao na maski diit na parte kan Pilipinas sa hampang kampadagos na agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea. Pahayag ini kang Presidente sa sayang mensahe sa Daniel Inouye Speaker Series sa Asia Pacific Center for Security Studies sa Honolulu, Hawaii. Tinaawan doon kang Presidente na padagos ang pagsunod kan Pilipinas sa International Rule-Based Order asin papakusugon ang pakikipag-alyansa sa mga kaalyadong nasyones. Sinabi pa kang Presidente na malinaw naman na nakapalaman sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS asin sa 2016 award sa South China Sea Arbitration. Kaya ang gobyerno kang Pilipinas ang imamantinir ang soberenya asin integridad sa nasyon mantang makikipagkoordinar sa paagikan bilateral, regional asin multilateral settings para sa pagkrear nin mga polisiya asin proseso tanganing masimbagan ang hagyat na ini. Katakod kaini, tiwala ang Presidente na may pangangaipo na mai-upgrade ang defense asin civilian law enforcement capabilities kan Pilipinas. Bako sana para depensan ang nasyon kundi para maging katiwa-tiwalang partner sa regional security. Parte kaini ang pangangaipo na malangkawan ang fundo para sa Persas Armadas kan Pilipinas asin Philippine Coast Guard para sa saindang modernisasyon, kaiba na ang mga lakdang tanganing mapakusog ang cyber cooperation. Mientras tanto, pig-inganyar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga Pilipino sa Amerika na padagos na maging ambassadors of goodwill para sa nasyon asin kapwa Pilipino. Sa sayang pag-ampang sa Filipino community sa Honolulu, Hawaii, sinabi kang Presidente na importanteng may mahahagadan nin tabang asin mararanihan ang mga Pilipino lalo na sa panahon na lakop na ang hate crimes asin mga krimen sa Amerika kontra sa mga miyembro kan Asian American asin kaya at Pacific Islander communities. Siniguro kang Presidente na padagos na nakamonitor asin nagbabantay ang embahada kang Pilipinas asin consulates sa Estados Unidos de America sa mga siring na insidentes. Sinugo man kan embahada asin mga konsulado na tabangan ang mga Pilipinong apektado kan siring na klase nin krimen sa pagkikipagtabangan sa mga otoridad sa Amerika. Pikakarkulong nasa 4.4 milyon ang mga Pilipino na nasa Estados Unidos. Kadaklan sa mga ini ang naka-star sa Southern California. Mientras tanto, pigrumdum ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagkagadan kan nagkapirang mga Filipino-American sa Maui, Hawaii kan Agosto 15 dahil sa wildfires. Sa mensahe kang Presidente sa Filipino community sa Honolulu, Hawaii, sinabi kaining nahiling niya mismo sa telebisyon ang pagkagadan kan mga Filipino-Americans dahil sa wildfire kan nakalis na Agosto. Kaya naman pinagpangadji kang Presidente na padagos na maging makusog ang nabayaan kan familia o kaya nabayaan na familia kan mga Filipino-Americans. Dagdag pa kang Presidente na maging ang saayang First Lady Liza Araneta Marcos ang nakapag-apresyar sa mga Filipino sa Hawaii. Inumaw man kang Presidente ang Pilipino sa Hawaii dahil sa ipinahiling na magayon na imahen kang Pilipinas sa Amerika. Ang Presidente ay managhaluy sa Honolulu matapos na mag-atinder sa APEC Summit sa San Francisco, California. Nakatalaan na mag-abot at dyan nabanggi ang Presidente sa Pilipinas kaibanan ang sa iyang delegasyon. Dagdagang tapa ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Joshua Bino. Joshua, marhay na hapon. Go ahead. Formal ng pinailawan bilang atraksyon sa publiko ining Christmas Tunnel of Lights sa Daraga Albay
nangyari ang formal lighting ceremony kasubanggi na pinag-atendiran kan nagkapilang mga Saragueños asin ni Mayor Awin Baldo kasabay ang sayang mga department heads. Nasa sobra 6,700 na bumbilya asin may laba ini na 1.3 kilometers magpoon duman sa may boundary kan Legazpi Daraga, partikular sa ampangan kan na Bicol University. Sundo ini sa may corner Paterno Street sa may Orinotan kan Daraga covered port. Mientras tanto, bilang preparasyon pa sa mga aktibidad kitakod ka na paabot o nakapaskuhan kasi bago aga kan formal naman na nangyari ang temporary road closure sa tubangan kan munisipyo. Nakalinya din na ang mga aktibidad pagpatak kan na Disyembre para sa selebrasyon kan kapaskuhan digdi sa Daraga Albay. Alagad sa ibong kan mga preparasyon ini, mantinid yung manggiraray ang pangapodan kan na publiko para sa saindang basic need na tubig. Magiging magayon ang selebrasyon kan Pasko kung may bulos min sufficienteng bulos ng tubig ang kanya-kanyang gripo sa mga harong. Joshua Bino, DCGB. Mabultan detalyes kan mga bareta pakalihis kan nagkapirang pagirumdum. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism Region 5, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin kan Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2023. Exciting Bicol Pastores 2023. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2023. Alas 4 ng hapon sa Peñaranda Park, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2023. Para ini sa mga grupo ng pastores na may 12 miyembro na babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahilingkan sa indang mga abilidad sa pagbayle asin pagkanta sa laog ng 8 minuto sa paagikan tradisyonal na Pastores Abilen. Ang third placer, mauli ng 75,000 pesos. Second placer, 100,000 pesos. Asin ang champion, manggagana ng 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dancing, 10,000 pesos. Best in Costume, 10,000 pesos. Asin Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2023. Live sa DCGB FB page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonzo here, EO Executive Optical. Love your eyes. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonzo here, EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Pag naubos ko itong 1 kilong sili in 30 seconds, 60 million pesos ko ha. Yeah. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
Balik kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, pinagyugyug ning magnitude 5.6 na linog ang Samar. Sigun sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nangyari ang linog alas 12:57 ngunya na hapon, mantang ang epicenter kaini nasa 11.54 degrees north, 125.14 degrees east o 16 kilometros sa sur, asin na 55 degrees sa este kan Calbiga, Samar. Ini may rarom na 77 kilometros mantang tectonic an origin. Namatean man ang intensity 4 sa Palo, Leyte. Sinabi kan Phivolcs na daay maning nairehistrong danyo sa nasabing lugar, alagad posible pa ang aftershocks. Mientras tanto, pinagkonfirmar kang National Disaster Risk Reduction and Management Council na sobra sa 180 pamilya na afektaran man kan magnitude 6.8 na linog duman man sa Mindanao kanakalis na Biyernes, Nobyembre 17. Sigun sa NDRRMC, igwang kabilugan na 1,600 na individual ang naapektaran kang paglinog sa Davao Occidental, Davao Oriental, South Cotabato asin Sarangani. Dagdag pa kan ahensya, nasa 12 tinampuan na afektaran kan paglinog kung sa entuludigdi ang bako pasable sa Sok Sargen. Base man sa datos kan NDRRMC, igwang kabilugan na 55 ang naraot na harong mantang 71 naman ang nadanyaran na infrastruktura sa mga nasabing lugar. Sa katakod man na bareta, suminakat na sa siyam ang nagadan dahil sa pagtama kan magnitude 6.8 na linog sa Davao Occidental kan Biyernes na hapon. Sinabi ni Office of Civil Defense Deputy Spokesperson Mark Timbal na padagos an sa indang validation sa numero kan mga nagadan. Apwera digdi nasa 15 man ang nalugadan mantang wara maning nawawara dahil sa linog. Sigun man sa datos kan Defensa Sibil, suminakat na sa 2,889 kaya 2,489 pamilya o kaya 12,800 na individual ang naapektaran kan linog kung sain padagos ang pagtaunin ayuda kan OCD asin kan Department of Social Welfare and Development. Nasa 826 man na mga harong ang naraot sa Davao Occidental, Davao Oriental, South Cotabato asin Sarangani. Mantang 118 man na infrastruktura ang nadestroso asin 60 na tinampo man ang destrosado. Mientras tanto, nag-deploy ang Philippine National Police ni 9,000 na pulis asin 920 na mobility assets para sa mga commuter katakod kan transport strike poon nga na Nobyembre 20 sagkod 22 kaining taon. Sigun kay Philippine Public Information Office Chief Coronel Jean Fajardo, nakipagtabangan sinda sa Interagency Committee na pinanginotan kan MMDA o Metropolitan Manila Development Authority asin iba pang ahensyas di gobyerno bilang pag-antisipar sa epekto kan mahiwasan na tigil pasada duman sa Metro Manila. Inabisuhan man ni PIO Chief Coronel Jean Fajardo ang miyembros kan grupong Piston na dai mangharas nin ibang PUV drivers na pipilion na mag-operate sa panahon kan strike. Magkakaigwaman ang PNP ning foot, mobile, motorcycle asin checkpoint patrols tanganing mapugulan ang anuman na illegal na aktibidad na pwedeng mangyari sa palibot. Mientras tanto, ipinarumdom ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa mga pulis na ipautob ang maximum tolerance sa pinagigibong transport strike ng naldaw kan grupong Piston. Sigun kay PNP Public Information Office Chief asin Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, tugon kan PNP na pabayaan ang mga magrally na mailuwasan sa indang opinyon basta dai makakaulang sa diretsos kan iba. Pakihuro naman kan pulisya sa mga masabay sa nasabing transport strike na dai mamirit nin kapwa super na magsabay. Sinabi ni Fajardo na habo nindang magresulta ang pagdakop
o kaya dahil magresulta sa pagdakop ang pagkapaluwas ng opinyon bilang parte kan demokratikong proseso. Kasunod ka ini handa man ang PNP na mag-alalay sa mga mai-stranded na pasahero sa paagikan pagtaon ng libreng sakay. Supisyente man ang sa indang tao na nakadeploy sa palibot. Ang nasabing tigil pasada kan grupong piston an para kontrahon ang ipinagtalaan na deadline para sa franchise consolidation application kan mga public utility vehicle sa Disyembre 31. Ultimong detalye sa bareta sa lado nasyonal, siniguro kan Department of Agriculture na may magkakanigong supply nin bagas ang Pilipinas sagkod sa enot na kabtang kan masunod na taon. Sa briefing kan DA manungod sa supply situation kan bagas as iniba pang agricultural products, sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Arnel Di Meza na sa ngunyan magkakanigo pa ang supply kan bagas sa nasyon sagkod sa 80 aldaw. Alagad sa oras na umabot ang imported na bagas hali sa India as iniba pang nasyones, maabot sagkod 90 aldaw ang supply na magkakanigo sundo sa masunod na aranihan sa Marso as in Abril taon 2024. Ngunya na apat na kabtang, igwa pa ng sobra sa 7 milyones na metriko tonelada kan bagas, kung saan 4.7 milyon na metric tons ang locally produced. Sa ngunyan, nasa 48 pesos kada kilo ang pabakal kan well-milled na bagas, asin 41 pesos man sagkod 43 pesos ang regular milled rice. Detalyes kan bareta sa ibang nasyon ipinagdeklarar na death zone kan World Health Organization ang Al-Shifa Hospital duman sa Gaza. Apwera kay ni ipinagladawan man kan WHO bilang desperate situation ang nasabing lugar. Sigun sa WHO, kulang sa tubig, petrolyo asin pagkaon sa laog kan ospital sa laog ning 6 na semana na naging dahilan sa pinakadakula asin pinaka-advance na ospital sa Gaza na pumundo sa paggana bilang sarong pasilidad na medikal. Pipahidali kan ahensya asin partners kay ni ang pag-ibon nin plano para tulos na makaibakwar ang mga natatadang pasyente, staff asin mga pamilya sa nasabing hospital. Nasa 291 ang pasyente, mantang 25 ang health workers asin mantinido na mamantinido sa nasabing hospital. Sa Ladukan Karawat, aakuon ni Coach Tim Cone asin kan Gilas Pilipinas ang President's Award sa Philippine Basketball Association Press Corps Awards Night ngunya na banggi sa Novotel sa Quezon City. Ang PBA-PC, ang organisasyon kan mga sports writer hali sa print asin online na mga regular na nagko-cover kan mga kawat sa Philippine Basketball Association. Nasungkit kan Gilas Pilipinas ang gold sa 19th Asian Games sa Hangzhou, China kan nakalihis na bulan asin naghade sa rehiyon ang Pilipinas makalihis ang 61 taon. Makikibanga naman sa limelight si Magnolia Chicken Templados guard Gio Halalon na maresibikan Defensive Player of the Year sa nasabing awards night. Sa pangaran ka nagsurat kan informasyon sa Pangenot ni News Director Mardela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Tatanems Flora sa Control Technical sa IT yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako pan sa indong naging tagapagbareta si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon. Mga besh,